Thank you very much for taking time out of your busy schedules to come and join us today. I know you're all full with lunch. It's getting to the time, it's sort of getting late in the day. We're going to have a very exciting, controversial, interesting panel for you to listen to. We're very lucky today to have some incredible experts on do women make a difference on boards and what is that doing for Japanese companies. First of all, from the far left, we have Junko Watanabe, who's a director at and board member at Deloitte Tomatsu, and she's also an audit partner at the firm. And we have next to her is Christina Ahmadjian, who's a professor at the Graduate School of Commerce and Management at Hitotsubashi University. She's also an outside director on a number of Japanese boards, Mitsubishi Heavy Industries and the Japan Exchange Group that covers the stock exchanges. Next to her we have a veteran of the Japanese boards, Mr. Akira Matsumoto, who is the chairman of the board of directors and the CEO of Calbee. And he has been at Calbee now since 2009. Before that he was president and an executive advisor at Johnson & Johnson. And before that he was at Century Medical, which was an affiliate of Itochu, and he started his career at Itochu Corporation. So Matsumoto-san brings us a wealth of insight and thought on Japanese corporate governance, and he is one of the big champions in Japan of women in business. So we look forward to hearing his insights. And next to Matsumoto-san we have Egawa-san, Masako Egawa, who's a professor at the Graduate School of Commerce and Management, also at Hitotsubashi University. Previously was at Tokyo University, where she was a senior person in the administrative faculty, looking after diversity and international relations and all sorts of very interesting topics. And she started her career in finance. And Egawa-san's on the board of Mitsui Fudo-san and also Tokyo Marine Holdings, and has had other board experience. And then our moderator today, we're extremely lucky to have with us Scott Callon, who is the chairman and CEO of Ichigo Holdings, which is both a large real estate firm in Japan with you can see buildings all around Tokyo, and also a proficient sort of asset manager. Scott also started his career in banking, was head of sales at Morgan Stanley, I believe. And he also earned a little bit of notoriety by being the first institutional investor to actually block an agreed merger between two Japanese companies. And Scott most recently was working on the panel and the board that came up with the corporate governance code that's been adopted by the Japanese FSA and the TSE. So quite an expert in corporate governance. Why did they put in the provision of women? Lots of interesting things. I would like all of you to think of a lot of difficult questions. The panel themselves actually has a lot that they want to discuss amongst each other, but Scott will probably throw it open to questions from the floor at some stage. But please think a lot of interesting questions and keep these guys on their toes. You've had enough from me. Over to Scott and our panel. Thank you very, very much. Thank you everybody for joining today. I'm a little terrified. I have a fatal flaw, which is that when I get excited I speak really quickly. So we've asked the interpreters to bang on the glass. Not too fast. So don't be surprised if that happens. My apologies. So I think we're on an incredibly important topic today. I'm so honored to be with all of you, to be with our distinguished panelists. We're going to try to make this a conversation as much as possible. You should feel free to jump in at any point in time. If anyone wants to raise a hand and start shouting, that's fine. We're going to do something a little bit interesting. We're going to do this in both Japanese and English. I think a lot of you in the audience are bilingual. Chris and I spend a lot of our time in Japanese. We thought this might be an opportunity for us to actually speak in our native language, given that all of the panelists
are also bilingual. So 3 of us will be in English, 2 of us will be in Japanese. We'll see how that works. And I should also point out that I do like all 4 of these people. I have not separated myself because I don't like them. I prefer to be able to see people. So since I'm the moderator, I'm going to be facing them for a big part of this. So let's jump in. It appears, so the title of this panel is Top-Down Change, What Do Women Add to Boards? So it refers to change without saying, is it happening, is it not happening? And so I think it's probably worth starting with this change issue, which is to say that there does appear to be some evidence that change is occurring. You see the Japanese government trying to build child care centers as fast as they can, an explicit target to have by the government, perhaps unrealistic, and we can talk about this, 30% of senior executive positions held by women by 2020, so there's a lot of ambition behind that. The Corporate Governance Code, and my apologies for those of you, if any of you are unhappy with it, I was one of the authors, which says a lot more about Japan than it does about me. I mean, that they brought, and they included a foreigner on a committee of 13 to write the code. It very specifically calls, and this was passed last year, for more diversity and the active participation of women at Japanese companies. So those would be reasons to sort of change in the air. And to use a little bit of an American phrase, so the next question is there change on the ground, right? So there's some reason to believe perhaps that things are changing. Is it? I mean, what's changing? How much is changing? What hasn't changed? What should change? So let me kick off with that. I'm in English, so I'm going to do the American thing. I'm going to refer to people by their first names, which I wouldn't do in Japanese. So if it's okay, Masako, I'm going to start with you. What do you think? What's changing? What's not changing? Benchmark, where do you think we are right now? How's Japan doing on the subject of women participating in the boardroom or more broadly in Japanese business? Okay, thank you, Scott. As you mentioned, the number of women on the board of public companies in Japan has definitely increased over the past 2 years. And this morning, Minister Kato talked about many changes which took place in the past few years. The women's participation in the labor force has been up, and the ratio of female managers is also increasing. And we can also say that this has, promoting women has become a more important agenda in Japan. People talk about it more. So those are the positive side, but I also want to point out things are not progressing as much as we'd like to see. First is the separation of gender roles. Everybody in this room probably understand that this separation really keeps women back. And when you look at the statistics, Japanese men spend least amount of time on household chores and child rearing, probably because they work very, very long hours compared to other countries. But for example, this morning, Minister Kato said that less than 20% of women want full-time jobs. So, but he stops there. But I'm sure if the house around chores are more equally divided, I'm sure more women want to work full-time. Recently, we saw this spousal deduction issue was rejected. So Japan still suffer from huge pay disparity, less than 60%. Women earn less than 60%, so this is very low compared to other countries. And I think this problem is still kind of considered women's problem. So that's a bit sad. And then also, I think the progress of women in the executive officers and actually working even though the board level participation of women has been up, but I think the real test is at whether we can get more women in the actual operations to be promoted to the board level.
So that's still in the making. And then finally, I think we are still suffering from long working hours, so that hasn't changed. And I also want to point out that the World Economic Forum recently announced this year's Gender Parity Index, and Japan's ranking fell down about 10 points. So even though we are making progress, I think we have a lot to catch up. We could probably spend an hour and a half on the issues you just raised. Thank you for that. It's a very thorough explication and explanation. Let me follow up though, so that we don't have a kind of running along the panel. And I don't mean to put you on the spot. And you can come back in 20 minutes with an answer. I always find that if someone asks me a question, I'm not smart enough to answer it. Half an hour later, I have a better answer. But anyway, let's see how I'm smarter than I am, probably a lot. What do you think we should do? So are there things that come to mind against a whole set of issues that run from kind of gender roles, which is arguably cultural and partially structural, to kind of company behavior of men? Any thoughts on? Do you have a top 1, 2, 3 as to what you think we should do? I think the most important thing is to make this a real mainstream agenda for society. Thanks to Abenomics, this agenda has become more important than 5 years ago. But I think this is still considered a women's issue. And many companies, including the ones that I serve on the board, said this is important. But I think all the companies should, if they say this is important, they should really incorporate in their midterm plan or strategic plan or kind of mainline thing. Very often, women issue is kind of an add-on to the strategic plan. And I think we should really make it a mainstream thing. And also, for example, all the people, make it an objective of many of the line managers, so that that's their responsibility to make sure their subordinates spend time to develop their female leaders, and so that we have lots of managers, 5 years coming through the pipe, so that we have lots of candidates for the boards. Okay. I'm happy for anyone to jump in. Does someone want to jump in, or I'm going to choose someone? Shall we go to Junko? Anything that Masako just said that you want to react to in terms of the topic and the issues you raised more broadly? Is Japan changing? Is it changing enough? What needs to change more? How do we change better? No, we don't need any change at all. All these are possible options. Alternatively, kind of key issues you think are important. What do you think? 日本語です。実際に変わっていると思います。だけれども、そのスピードがゆっくりだというのはおっしゃるとおりで、私自身なんですかね、最もダイバーシティという活動からアウェイで仕事をしてきて、で今自分が実際に電話一本回ってボードに入りなさいってボードに入りました。で気づいたのは、ボードに入って女性がちゃんと男性に意見を納得して聞いてもらえるようになるということがいかに大事かというのをすごく思ったんですね。今年3年目になるんですけども、多分こういうことを、みんなしていかなきゃいけないし、意識していると思うんですけども、女性がボードに入り始めたり、あるいは女性が管理職にもっと政府もしていろいろ会社をやろうとしているという、そういうことをしている中で、実際がそれをワークするようになるために何が必要なんだろうと自分で3年間やりながら自分で考えてたんですけども、やっぱり、トレーニングされてなかったり、ボードなり、その管理職なりで、男性以上か、あるいは男性と同じか男性以上に男性に納得させるような振る舞いだったり考え方だったりするように納得してもらう。要するに今の日本って、コードができて、いや女性の活躍を推進しなきゃいけないんだって各企業みんな思っていて、でその、いろんな仕組みを入れてってます。だけどそこに本当の意味で血を流すには納得して本当腹落ちしてもらわなきゃいけなくて、でその3年間私が合同でボードメンバーとして活躍をしていると、最初は
何言ってんのこの女みたいな、まああんまり言いたくないですけど、女性の言い方ってやっぱ違ったりとか発想が違ったりするので、彼らは別に普通ならこうクエスチョンしないだろうなと、それなんですかみたいなことを言うので、男性は多分男性なりのコンセンサスが何言ってるのみたいな話があって、ところがやっぱ3年経ってくると、多分うちの会社だけじゃないんですけど、私のように言うと、やっぱり女性いた方がいいよねって本当に思う人が増えてきた。で結局その繰り返しをしていかなきゃいけないんだと思うんですね。で私はこういうのを考えるようになると、やっぱりそういう外側外部の、いわゆる日本のリーディング企業の今これからの役員候補執行役員候補ぐらいがちょうど私の年齢のお友達になるんですけど、彼女らもみんな、別にダイバーシティ考えたことないけどいきなりここやれって言われて、じゃあ自分がその何万人も抱える会社の女性のトップなんて一生懸命仕事してる人はいきなりこれなんとかしろって言われたのよねって、みんなそういう立場でどうするみたいなことがですね、ネットワークがあるんですけど、飲み会ですけどね。でもそういうので話しながら、やっぱり納得するように説得するみたいなことをやっていかなきゃいけないよねと。今多分そういうことを草の根レベルではやってるんだろうな。ただ私もプロフェッショナルいろんな会社に行っているので、その中では変わりつつあるけどやっぱり遅いっていうのが実感としてはあります。だけどあんまりコンプレインスの仕方がないので、自分ができることをしっかりやって、ネットワーキングをシェアしていきたいな、それが私のオブザベーションです。So that's super interesting. Oh, okay, so let me ask about that. Because it sounds like you've had some success at Dansen and Mattoku, right? So we've got a lot of women here. What do you need to do to get men? Is there a change in communication style? You referred to talking differently. It's completely open, but what's your advice? And by the way, I mean, I'm not implying that this is all about women. But I think you pointed to a reality, and it's worth trying to understand how we overcome that reality. What 納得がいくような。ですね、私個人の問題かもしれないし、あるいは女性もその傾向があるのかもしれないんですけど、本能的にパッと物を言ってしまったりとか、善悪でおかしいじゃないとかって言ってしまうことがあったんですけど、やっぱり男性って別に男性ないかもしれないですけど、やっぱりもう男性が納得するようにロジカルに説明するっていうふうに自分のコミュニケーションスタイルは少しアジャストしました。彼らが逆に言うと、私たちもお客様で招待しているので、彼がお客様が納得するためにどうするかなってことはいつも考えてたので、逆にボードとかに回っていると、この人の場合には何をどう言えばいいのかっていうのは学びましたから、自分が男性化するっていうよりは、男性としてるか、よくわかんないですけど分からせるために何を言うのがいいのかっていうのは、ストラテジックに自分を考えてどういうふうに分かってもらうかというのは考えました。その積み重ねなんだ。まだロジカルでなかった男性的にっていうことも結構あるんですけども、これはやり続けるしかないというふうに思います。なので客観的に自分を分析して、やっぱり同じで自分を分からせたい人を分析して自分を変えていくしかないので、そう思います。それとあとそういう意味では、うちの会社であったことはやっぱり女性も変わらなきゃいけないけど男性も変わらなきゃいけない。要は女性の活躍を腹ぶして男性に分かってもらうためにっていうんで、そういうセッションを持ってとことん話すようなセッションを持ったりっていうのもやりましたけど、そういう、コミュニケーションを腹を割ってコミュニケーションをするっていうことも大事なんだけど、あともう一つあるとすれば、視野をやっぱり広げて男性が考えてるようなことも考えるようにする。それをやってるうちに男性も女性って違う言い方するじゃないですか。違うこと考えて生きてるんで正直言って。なのでそれを少し違うんだな、分かろうかなと思うように、やっぱ草の上でやっていくしかないんだろうなというのを思っています。Am I answering your question? Chris, you want to jump in? I don't even know how to answer. There's so many topics floating around, and there's so many things I want to comment on. We have plenty of time. All right, so we have all afternoon. So I don't know. I'm not Japanese, and so I kind of come from all this from a very different perspective. But I never think of men and women because if you're on a board, the group of men that we're dealing with is a distinctive group of men for one thing, and they're sort of Japanese
Ojisans who've been sort of grown up in the same generation, and so they come from a distinctive sort of way. But it's just so let me start in the world of stereotyping. I mean, my stereotype is that men are super emotional, and I always have tissues in my office for the boys to use. And so this is my issue with guys, is like, especially, I'm like, oh no, I don't want them to cry on me. And so I try to deal with men in a more emotional way. But it's true, it's completely true. Men are really emotional, so you didn't kind of deal with that emotionalism. But the other thing is sort of dealing with men on just in boards and in sort of my situation in education too, is I keep a couple of things in mind, and one is that the reaction to me is not necessarily about me, and especially when I was younger in the States and teaching at a university, and you get a lot of sexism, and you get people who don't listen to you and interrupt you and who do all these things, and I think as a woman it's really easy to get into this, oh, there must be something wrong with me, and so to get into this mindset for me, if there's nothing wrong with me, it's your problem, is and the other thing is just to stick it out, and you know, I get beaten over the head so many times, and just you need to get beaten over the head and get up the next day and sort of get beaten over the head again. And finally things sink in, especially if you're in a role, so I'm here, you can't get rid of me, what am I going to do? I mean, yeah, so, but again, I'm in a distinctive position because I'm not Japanese and I can get away with a lot. Sorry, we're getting into theories of madness. I think I'm like way away from shame, so. I didn't have any tissues, so I wasn't able to react. I'm really scared. Well, this is a stereotype shattering moment. This is good. We've got a whole bunch of things floating around. We're kind of going along the route. We'll see if we get more people kind of scrambling. But Akira, anything thus far? What are your thoughts? Yeah, are men emotional or logical? 最近ね、こういう会が多いんです。でですね、私も、月にひょっとしたら4、5回こういうのに呼ばれてます。呼ばれてこうやって話して皆さんとですね、同じような考えをシェアしてるんだけど全く進みません。本当に日本はスローです。しかしダイバーシティがスローだっていうやつはね、それは理屈から言うとその通りなんですよ。どうしてかというとですね、もともとその例えばボードにしましても、カンパニーのそのエグゼクティブのポジションにしましてもね、数は限られているわけですから、その持ってる人たちが手放すわけがないと。したがって世の中で難しいことっていうのはね、要するに既得権を奪うということは難しいんです。だってダイバーシティっていうのはね、皆さんがですね、こうやって集まってきて物事が進むかというと実は進まない。で、私なんかですね、こうやって中小企業にちょっと毛が生えたぐらいの会社ですからですね、大したことはないんですが、そんな会社の人しか呼ばれないということは他の会社の人がやってないんですよ。だから現にですね、今日分かりませんがね、どっかの大会社の社長さんっていうのはおそらく来てないと思うんですよね。で、どこの会行ってもほとんど来ません。どうしてかって言ったらほとんどやる気ないから。どうしてやる気ないかというと繰り返して言うけれどもね、既得権を奪うという作業は難しいんですよ。だから国でもね、結局ですね、日本の国が一つも良くならない。それはどうしてかというと、規制緩和が進まない。規制緩和というのは言い換えれば既得権を奪うことなんですね。だからそう簡単には進まないということを承知でやらざるを得ない。そうするとどうしないといけないかといったら、結局トップはその気にならないとできないんですよ。だから言い方悪いけど、皆さんが集まったってダイバーシティなんて進まないですよ。だから私は2001年から正直言って無気になってやってます。力ずくでやってます。だから抵抗勢力が当然あるわけです。だから抵抗勢力に対してはね、最初の3年や4年間ぐらいは丁寧に説明しています。しかしですね、それで3年ぐらいの説明が終わったら、その後はどうしてるかというと、嫌だったらやめればと。カルビは幸い今東京の上にですね、背の高いところにおりますから、窓の外を見てですね、こういうっていっぱい会社あります。その会社の中でほとんどはね、ダイバーシティなんて嫌いなんですよ。で、嫌いな会社に皆さん行けばいい。ここにおる必要は全くないと。
このぐらいですね、力強くもうですね、極端に言わないとダイバーシティが進まない。で結果的にはですね、カルビーみたいな本当にピュアなですね、ティピカルジャパニーズカンパニーですがね、やっぱりそのね、私が始めてから今まだですよ。しかしそれでもですね、やっぱり 22.1% まで、ね、管理職が来ましたし、ね、要するに執行役員は今14人しかいませんが、14人中5人は女性です。ボードメンバーはね、社外が5人で社内が2人ですが、社外の5人のうちの2人は女性で、1人は中国の方で、1人は日本人で、もうこんなものはですね、トップマネジメントがコミットして、でコミットするっていうのは、最近はね、マネジメントをやるって言ってね、実はやらないんです。どうしてやるって言ってやらないかというとね、コミットするってやるっていうやつはコミットメントにならない。具体的に数字で、いつまでにどれだけと言わない限りは、こんなものは誰も結局やらないと。したがって日本はですね、確かに進んでるといえば進んでます。しかし、非常に遅いと。したがって、他の国に比べてはるかにスローですからですね、相対的には日本はですね、遅れているわけですね。しかしですね、カルビー程度のですね、小さな会社が言っても多分ダメだと思ってますから、で私は別に政治家でも何でもないんで、別に他の会社のことは知ったことじゃないわけですからもう自分の会社で力ずくでやってるんです。だから反対勢力がいたらどうぞお辞めくださいと。一向に皆さんが辞めたってですね、大体会社だって会長が辞めようが社長が辞めようが、何も会社だって潰れないからだからですね、言われたら辞めてどうぞダイバーシティの嫌いな会社に行ってください。全く私たちは困りませんと言ってます。But also slightly disagree with this, and also get in my point about slow and fast, because I forgot to bring that up. But I think it's not that slow here, and I think that in fact, from what I've seen, the commitment at the top is actually not that bad. When you look at, I mean, of course, when you're at the top, it's very easy to say you're committed because you don't have to do anything. But the bigger block is middle managers or sort of slightly below the top. Because in talking to CEOs in that level, I think a lot of them are truly committed, point one. Point two is I sit on the METI's Diversity 100 committee, and it is the 5th year, and we choose from companies, large and small and medium companies, that submit reports about their diversity policies. And in the last 5 years, there's been an extraordinary change in what companies write and do about diversity. And so if you look at Japanese companies on paper, 5 years ago, the non-Japanese, the gaishike and the Japanese companies were night and day in their diversity policies. These days, they look pretty much the same. And it's very, very impressive what there is on paper. And I think that's an extraordinary change in Japan. And then the question right now is whether they do it or not, and then how much they implement it, and who's sort of stopping that implementation. And part of it is the commitment at the top, but it's not only that. And I think there's sort of an issue of middle commitment, as well as what Masako was saying about lifestyle and blockages in other ways. But I'm actually a cynical person usually, but I'm pretty optimistic about this. Go for it. Thank you. なんていうんですかね、女性、どうですか。進んでいない、進むのはこうゆっくりではあるものの、社長さんは形的にはやっぱりそのガバナンスコードがあるのでやらなきゃいけないとは思ってると思うんですよね。で、私つくづくやっぱちょっと足りないなというふうに草の根の私なんかが思っていると、やっぱリーダーシップ取るっていう文化が日本の文化なのか、女性の文化なのかないかなと。能力のある人はいっぱいいて、専門性のある人も、うちはプロフェッショナルカンパニーいるんですけど、リーダーシップ取ってまとめていくっていうことの勉強してないのか、あるいは日本のエデュケーション的にあんまり、なんていうんですかね、まとめてリーダーシップを取るよりは、村社会なのでみんなで一緒に行こうねみたいなのが、そういう文化で育ってたのが多いのかわかんないんですけど、女性をもう少し
本当の意味で活躍するところに押していくには、やっぱりリーダーシップをもう少し勉強させる、あるいはなんですか、学ぶか経験させるかっていうことを、もしかしたら男性も同じかもしれないんですけど、そこが足りないのかなという気がしました。なのでやっぱ面白いのは、海外とかって結構強い女性とかもいっぱいうちもUS のトップとかみんなすごい恐ろしい女性なんですけど、やっぱいろんなものに触れて、その早いうちにいいものを見てもらって、こういうのもあるんだみたいなことを経験させてっていうことで、やっぱサイクルとして変わっていくんだろうなというふうに思います。なので政府の後押しもあって、そういうバックグラウンドできてきたので、やっぱ今度はリーダーシップとかそういうところでトップ、ちょうど今回のセッションのトピックでもあると思うんですけど、トップからも変えるみたいな、上の方からも変える、下からも変えるとかってやっていかないと変わっていかないんだろうな。なのでキーワード、女性のリーダーシップっていうのは、女性なのか日本のなのか分かんないですけど、リーダーシップが弱いだなっていうふうに最近思ってます。私は人を育てるとかってですね、偉そうなことを言う人が多いんだけどね、実は人なんて自分で育てろ、自分で勝手に育てろ、このように思ってます。で、男性を偉くするときに特にトレーニングも何もしてないですよ。ね、あいつ好きだからって言って偉くしてるだけなんですよ。女性になったら突然ですね、女性は教育しないといけない。女性も男性も何も変わらんですよ。大事なことはね、やらしてみないとダメです。やらしてみてですね、ダメだったら一回落ちたらしまいで、落ちてですね、嫌でやめていくんだったらやめたらしまいだ。しかしまた上がってこいと。だからカルビーもですね、もう私が入社しまして、女性のですね、執行役員を作ったのはもう7年前ですよね。1年やらしてみたらダメだったんです。あんたダメだから落ちろと落としました。で、落としてですね、あなたが落ちたんだけれどもですね、これ悔しいって言って、やめたらやめてもいいと思う。しかし、もう一回上がってくるんだったら勉強して上がってこいと、結果出して上がってこいって言ったらですね、まだ上がってきましたですよね。で考えてみたらですね、小結びで7勝8敗だったら必ず落ちます。関脇でもですね、6勝9敗だったら、前返しやるぐらいまで落ちるわけです。で、日本相撲の歴史って300年ぐらいある歴史の中でもこんな当たり前のことをやってるのに、会社でもこんな当たり前のことをやったら当たり前だと。したがってですね、そんなもん上がったり落ちたりするのが決まっとると。だからダメなのはね、要するに横綱だけです。横綱の引退なんです。したがって会長さんと社長さんは失敗したら引退しよう。それ以外はね、一旦落ちてもね、頑張って上がってきたらそれでいいんだと言ったら何でもない。したがってね、そんなのどんどん登用したらいいと思うわけです。それはですね、いやいや、とりあえずうちの会社には、ね、登用するにも人がいないとかって、そんなことを言う人も人なんかいっぱいいますよ。だからですね、カルビーでは今どうしてるかというとね、私は人事権を持たないことにしてますから、どうして持たないかというとね、人事っていうのはね、会社の中で一番面白いんですよ。で、私は面白いことやらないです。だから人事と効果したら絶対やらないと。そういう面白いことをやってる暇なんかないと。他にやらないと嫌なこといっぱいある。いくらでもあるからね、面白いことやらないと。で、それでどうしてるかというとね、要するに来年の4月からは、あのポジションは女性ってこれで絞りでしまえ。誰にするかな、あんたみんなで決めろと。そうするとね、候補が何人か上がってきます。その一番の候補の人をすればいい。でところがですね、大概の日本の会社は、ね、うちの会社には女はいないとか、そんなもんすぐ決まってますよ。だからね、このダイバーシティの中ではね、2つ嘘があるんですよね。これはですね、要するにマネジメントの本当に都合のいいエクスキューズですよ。まず一つは、うち人がいない。もう一つはね、要はね、うちの女の子はね、偉くなりたがらない。これも真っ赤なんですよ。私は2001年からやってます。断った人は1人目に。で、これどうして違うかというとね、男っていうのはね、男と女っていうのは、ね、基本的にはですね、要するに DNA の違いなんてあんまりないと思うわけです。ところがね、歴史的にね、男っていうのはね、権限とか権力とかね、身分とかね、地位とかね、名刺とかって大好きなんです。ところが女性はね、ちょっと賢くて、要するにね、責任とですね、それと要するに報酬のバランスを合わなかったらやらないです。ね、だから男っていうのは面白いですよね。給料は下がってもね、偉くなる。女性はね、そんなバカなことやらない。これだけの違いなんです。したがってですね、コンペンセーションとですね、
ですね、それとリスポンシビリティとコンペンセーションのバランスが合わないとかね、女性は賢いからやらない、それだけなんです。したがってですね、偉くするんだったらそれだけ責任が上がるんだからたくさん払えと断った人なんか誰もいない。だからもう16年やってますよね。で要するに私がプロモートしてですね、いや私はって言った人は一人いない。I admire Matsumoto-san's company as well as some of the examples Chris talked about, and I understand that there are many those progressive companies, but the sense that I get is that there are kind of separations happening. So some companies don't change, and progressive companies are getting ahead. And one of this sector is universities, and you can probably relate to this. Because you're in the university too. When I was at the executive vice president of the University of Tokyo, I was very surprised when I arrived there because, for example, among the administrative staff, 60% majority are women, and yet their representation at the senior level is very, very low. And the same thing among the faculty. But everybody says there's no gender problem, no discrimination at the University of Tokyo. And of course, at the individual levels, people are trying to do fairly. But the culture and other structural issues make it very difficult for women to get ahead, similar to many other organizations. And what I noticed is that in those situations, people don't raise the issue, because you don't want to talk about gender or diversity because you're kind of labeled as a feminist and get disadvantaged. So being able to talk about this openly is really the first step that I felt. And I really feel that we have to focus on those slow progressing, slow moving sector as well as so that we can, as a society, we can get ahead. You want to jump in? You okay? Oh, me on universities, that would be like days of ranting about universities. Yeah, I mean, if you want to talk about a really dark spot in gender equality in Japan, I think national universities are right up there. But and we're getting way away from boards. But I just want to comment on one thing that Masako said was it's really important to talk about these issues. And I really believe that whether it's gender diversity or corporate governance or anything, talking endlessly and constantly about these issues is really key. And I'm very impressed at how much talk there is. And it may be empty talk, but from empty talk comes real results. And the level, 5 years ago, if you started talking about gender diversity, right, it would be, oh, you Americans trying to impose your way on we Japanese, and we have our different DNA, blah, blah, blah. But now it's not the case, and people are really discussing it, which I think is extraordinarily positive. So, I will try not to overreach as moderator, but this is one comment that I've actually, I may be American, but I've actually spent most of my life in Japan. I know this, I occasionally sit on government committees. 10 years ago, you'd have a committee of 20 people, all men, and no one said anything at all. I like your cynical optimism. I think it's probably as Americans with our broad-eyed and bushy-eyed kind of thing, this is one of our contributions we can make. So to invoke I think it's a positive stereotype. The Japanese tend to be very hard on themselves because there's a culture of excellence and a constant benchmarking and we're inadequate and we need to get better. And that's a phenomenal source of capability and success. But it also results in this kind of thing like we're doomed or we're not doing well. I do think objectively, 10 years ago, well, I know this for certain, because I get asked these days, we're looking for highly qualified women professionals to serve on boards, to serve on government committees. I did not get asked that question 10 years ago. I mean, there's something very substantial has changed in attitudes. And Junko, you mentioned the Murashagai, which is, let's go with that. One of the elements of the Murashagai is this, without a consensus, without an agreement this should be done, it doesn't happen. But if the consensus shifts, then suddenly it becomes something that people should be doing. So I'm hopeful that there's been a shift in attitude that's fairly substantial.
that we need to monitor and push on. But I hope I can include that American optimism into the mix here. That it does feel that things have changed for the better. So let's go to kind of the heart of the matter. Akira pointed out, I think, certainly from my experience also, and I don't have nearly your leadership experience, but I've been running a public company now for 8 years, and so I have a little bit of this experience. What leadership thinks is really important, right? So let's make the case. Well, I'll ask you to make the case. Let's go back to boards. This is today's topic. Women in the most senior position in the firm. Why does it matter? Why do we want to have not just 100% men sitting around? Why do we want to have women on boards? And Akira, I will start with you because you have a strong view on it and you're implementing it. So what's the case for it? やっぱりこのダイバーシティね、特にジェンダーダイバーシティはもう会社の中で文化を作らないといけない。文化を作らないといけないからといってですね、やっぱり誰かベンチマーキングを作らないといけないと思いまして、それで、3年前にですね、執行役員って言ってもね、執行役員とかそのマネジメントとか聞くけれどもね、日本の会社の場合は数合わせばっかりやるんですよね。数合わせっていうのは要するにスタッフ部門の人を偉くして、それで結局ラインを偉くしないと、これじゃやっぱりダメだということで、ラインのトップを女性にしたんですよね。女性にしまして、その女性は当時小学校1年と4年の女の子がいまして、でこれをですね上手に使ってやろうと思って、上手に使ったわけです。カルビーはね、もちろんこのダイバーシティの問題と同時にね、要するにライフワークライフじゃないと、ライフワークバランスだと、それと働き方改革を進めてるんでですね、これを一回上手に使ってみようということでですね、今は、東は静岡県からね、西は兵庫県、これは一つのカンパニーなんだけど、このカンパニーのトップを女性にしました。で彼女は40代だと思います。年齢は知りませんけどね、しかし子供がそのぐらいの年代ですから、おそらくそうだと。で彼女にですね、要するになった時に、私は一つだけ命令をしたわけです。この命令は4時に帰れと。これが守れないんだったら、あなたは会社を辞めるかですね、それから今のポジションを降りると。他の命令は何もしないと。朝何時に来るとしたことじゃないと。とにかく命令は1個、とにかく4時になって帰れと。あなたは4時になったら帰れば5時に家に帰れる。買い物して5時半、6時半には家族と一緒に食事ができる。こういうですね、ベンチマーキングを作らないとダメだと思ってやったんです。で、その通りやりました。何の問題も何もないです。お菓子屋さんですから、問屋の親父と飯食うとかって、そんな全く何の意味もない。いや、最初はね、本気で言ってました。問屋のおっちゃんと飯食わないといけないって言われてますって言ったんで、そんなもん一回行ってみようと。一回行ってみて、あれがどんなロゴでもないとかって一回行ったらで行って帰ってきてですね、私に報告しました。分かりましたと。どこでもないから一緒や。それでやっぱりね、会社っていうところはね、このダイバーシティを含めて働き方改革とかというけどね、結局ですね、その環境を作って制度を整えてあげない限りはね、そのままうまくいくはずがないです。で日本の場合はまだね、やっぱり女性の方が家事の仕事はたくさんですよ。おそらく8対2ぐらいで女性がやるわけですよ。そうするとそのですね、家庭の仕事もしくは子供を育てるという仕事とですね、やっぱり会社の仕事をですね、これをコンパティビリティを持たそうと思うとね、やっぱり環境を整えてあげないとダメなんです。ただ偉くするだけでですね、やっぱり人を動けない。そうしまして、それでそういう人が出てくるとね、カルビーは働いてる女性はね、とにかく結婚しても辞めませんから、子供産んでも辞めませんから、だから今3分の1強はですね、今子供を産んでる。大概4時に帰ります。4時に帰るということを始めて、その次にね、2時に帰れって言ったんですでどうして2時に帰れって言ったかというとですね、要するに2時に帰る、実際はね、2時に帰る人はいませんでした。しかし2時に帰れっていうのはどういう意味かというと、2時に帰ったらね、人生変わるよと。1日ですね、1粒で2度美味しくなるよと。そうするとね、2時に帰るとね、毎日パチンコやるバカいます。そうするとね、なんか学ぶことを始めます。ね、要するに教養とか文化を高めます。体を鍛えます。もっと大事なのは家庭を大事にします。で要するにね、会社っていうのは人づくりのものなんです。
会社っていうのは、我々の仕事っていうのは、ピープルビジネスなんですね。ビジネス、ピープルビジネスって言って、僕は20年ぐらい前から言ってるわけ。会社っていうのは人がいないとダメなんです。それも優秀な人が。そうすると優秀な仕事を、人間をですね、作れるような環境を会社が作ってあげないと。ね、夜中まで仕事してね、残業してですね、上司の悪口して焼き鳥で遊んどるっていうやつはね、良くなるわけがない。会社っていうのは魅力的な人間を作らないと。ということでですね、働き方を変えたんですね。で、その次何を言ったかというとね、終わったら帰れよと。会社なんてですね、そんなもんね、もう仕事終わったら帰れと。で、今何言ってるかというと、会社なんか来るなと言ってる。というのはね、特に東京の人なんかそうですよ。東京に来ようと思うとね、平均しますと、大体片道90分かかるんです。家から会社の。そうすると、往復で3時間。で、効果のない化粧なんかしてるとですね、あんま効果ないと思うんだけど、まあ、それでやっぱり、そうすると3時間半無駄なことしてるんですよ。そんなことやる必要ないと。で、私はマックでやろうが、スタバで仕事しようが、家でやろうがですね、パジャマでやろうが、パンツ一丁でやろうが、したわけないで、会社は成果を求めてるんだから、ね、で工場の人はですね、工場の人っていうのは相変わらず時間で働いてますから、しかし時間で働かない人っていうのは成果を求めてるんだから、成果出してくださいと、どこでやるってそんな一個に興味ない。そうすると案の定ですね、男が言うわけです。ね、で大体ね、在宅勤務にしますと、ほとんど在宅勤務するのは女性です。男はしないです。男は、ね、寂しいし、やることないから会社にで、そういうやつに限って何て言ったかというとね、松本さんにそんなことしたらあいつらサボりますよ。で、そう言ったから私は答えです。その通りだ、サボりに決まっとると。しかし、あんた会社来てサボってるじゃないか。だからどこで喋っても一緒だろ。大体1日7時間とか7時間45分だってそんなもんできませんよ、仕事なんて。そんなのやってるって見たことない。それだけですね、私のもう経営哲学はもうはっきりしてるんですよ。私はですね、成果を求めてるんだから、時間なんか求めてないと。だから成果出してくれと。成果出した人はやる。一生懸命働いてますって成果出さないやつはあかんと。まあ、そのようにしてですね、会社が少しずつ変わってきてます。しかしやっぱり女性の変わり方が早いですよね。私には秘書がいます。ね、一応秘書がいる。これスーパーバイザーと呼んでますがね。しかし彼女もしょっちゅう来ません。これ人も全くないですよ。どうして秘書が会社にいないといけない。別に秘書なんてどっかにおったらいいわけです。私は別に会社によってですね、でお茶汲んでくれるということを求めてないですから。そうすると考えてみればね、もっと働き方を変えると。だからしたがってこのね、ジェンダーも含めてダイバーシティっていうのは働き方改革といってこれ一緒なんですよね。で安倍さんはですね、昔はダイバーシティとって最近働き方でですね、こっち動いとる。やっぱこれはワンセットにしないとうまくいかないと思います。終わりです。That was super inspiring. Anyone want to add to this? It may violate principles of humility to ask women to talk about how great they are, but let's go for it. Women in the boardroom. Your own personal experiences, you may, if you weren't there, it's probably hard for you to say what it was like before you were there, so you may be relying upon your own observation over time or what you've been told, but how, is there a noticeable impact? Go for it. So when I joined the board at Mitsubishi Heavy Industries, so Mitsubishi Heavy Industries is just unbelievably, not anymore, but when I joined the board, it was a super Japanese company. It's hard to imagine something more traditionally Japanese, and everyone told me not to join the board of Mitsubishi Heavy Industries. They're crazy. And I finally... But they asked you. Why do you think they asked you to join? I have no idea. The Mura, we're back to the Mura. The Mura is opening up. You know, and Omiya-san, who's the Kaito, who's the chairman, is very, very committed to gender equality and to reform. And they really, and I realized this after I met them, that they really did want to change, but they didn't exactly realize what they had bargained for when they got me. And so I showed up.
And of course, I immediately was like, this is my role, is to speak up. And so I immediately, I was like really obnoxious. But not, I mean, just, I was in my role as director. So why are you doing this? I can't say a lot, but you know, they used to have, come to the board meetings, they have like these long documents of like pictures of machines, and it's like, wow, let's talk about this cool new gas turbine. And the worst meeting was they had a 14-page document with floor plans of company housing. And I'm like, why do we need to, I said, like, excuse me, why do we need to waste our time reading floor plans of company housing? This is a waste of all of our time. So I'd say things like this. And people would just kind of like, just think that they were, you know, it's horrible. But what was interesting, there are a couple interesting things. One interesting thing about it was that that as soon as I joined the board, apparently the other outside directors were always very quiet until I joined. And then I joined and I started asking obnoxious things. And as soon as I asked a question, everybody else could jump in. And so in many ways, having me on the board as a super, not necessarily a woman, but a super outsider, gave other directors permission to say things. And of course, if I was saying something, well, you know, these other guys couldn't be quiet anymore because they'd lose face. And everyone has told me, and I've also seen over time how the board dynamics have really, really changed. And I believe, and people have said a lot of it is thanks to having, you know, not me necessarily, but an outsider who speaks up. So that's one thing. Last year I was talking to the CEO, Miyanaga-san, about this, and Miyanaga-san says, yeah, when you first joined the board, we had such an iwakan. Then he said, you know, we were all talking, we were thinking that maybe someone should take you aside and tell you not to ask such questions in the board meeting. And I said, well, then we decided not to do it. And then he said, but after a year and a half, we realized that having you on the board made a really big difference, because suddenly we realized we had to explain things, and that you were not just you, an obnoxious American, but you were the outside. And if we could explain things to you, we could explain things to anybody. And we started to see you less as an iwakan, or sort of a foreign irritant, and more as this goalpost that we had to jump over to get anything done. And so that's not necessarily about being a woman or having specific women's skills, but having somebody different in a group of people who've grown up together and are used to being the same and are in the same village where there's such strong norms not to offend each other or speak up. Having an outsider is just a really, really valuable thing for boards. And women in many ways are the ultimate outsiders, and I think that's what's very effective. I feel the same way. And I have similar experiences as Chris, that including the board meetings, plus also like nomination committee, where nobody really raised questions. I asked the questions and everybody kind of went there. But being an outsider and asking questions, I think is an important role for the director. And I think it's especially important for Japanese companies, because I remember reading Shichihei Yamamoto's Kuki no Kenkyu, the study of air. And in Japan, there's so much pressure to read the air and conform to the majority view. But sometimes that leads to bad decisions. So I think having somebody from outside diverse views is especially important for Japanese companies, because unlike American companies where the executive officers and CEOs come from different backgrounds, many big Japanese companies made up of people who joined the company at 22 and then stay there for 40 years. And that makes it very difficult to have diverse views. 松本さんの話にちょっとあれなんですけども、やっぱ女性、当然ボードに女性がいるってことは、皆さんお話したように、ダイバースビューを加えることがとても重要だと思う。もう一つ女性をもっと活用するには、つくづく3年私もボードにいて、上層部に女性もいなきゃいけないんだと強く思います。でなぜならば、例えばまさにそうなんですけど、
機会を女性に与えるときに、いろんなこうディスカッションを聞いてると、いや、これはまさにそうなんですね、松本さんおっしゃるその通りなんですけど、男性は男性なりの見方があって、別に男性、女性にしたくないんですけど、私なんか見てると、彼女でもこの役できるよなっていうものに関して、彼らは別に適当じゃないんですけど、普通にちょっと無理だろうみたいな話が結構あるんですね。でそういう時に女性が上の方にいると、お前そんなことないって言うと、それも2人ぐらいでいっぺんにパーって言うと、男性はそうだよねでこれとっても大事だと思っていて、でなんかつくづく私別に日本人者ボーカルなんで、それいいんですけど、UK に 30% グラムってありますけどね、ボードにも、5割、2、3割、ある程度の複数の、女性がいて、意見を発信して、それが一人の変わった意見じゃなくて、ある程度の意見としてこう発信できるように、そのボードの職責を全うできるぐらいに育っていかないといけないですけど、でもそこのところにいるようにしないと、やっぱりより女性に機会を与えるということはできないのかもしれないなというふうに思います。なので、徐々にでもいろんな会社がいろんな取り組みされてますけど、上から下まである程度の女性のリプレゼンテーションというのは必要なんだろうなと思います。やっぱ機会をより与えるっていう、実際に本当にそういう、ディスカッションがあったので、そうか、私たちがここにいないとこのポジションっていうのは男性に行くんだなみたいな話が結構あったので、なので、強くボードトップダウンでボードその一番高いディシジョンメイキングボディに女性もいるっていうのは大事だと思う。なぜなら見方が違うので。だから同感ですけどね。とにかくね、スローにやってるとダメです。だから結局進まないですよね。だからもう一気にやってしまわないと。だから私はカルビーなんかまだね遅いんでですね、遅すぎるっていつも言ってるんですけどね、世間はなんかカルビーが進んでるとかって言われてますけど、やっぱりあまりにも遅くて、もう非常にフラストレートしてるから、もっと早くやれと。結局ゆっくりやってるとね、やっぱり世の中には変わらないですよね。日本は典型的なその国だと思います。ちなみにジョンソン・ジョンソンという会社は典型的なディセントラライゼーションカンパニーでね、要するに分社分権化でしたから、もう事業部ごとにですね、ほとんど縦割りだったんですね。で私は社長をやっておったんですが、事業部が14万ありました。で私が入社した時はね、課長もほとんどいません。しかし辞める時はね、その事業本部ね、トップはですね、14のうちの6人は女性でした。で女性だったら何か問題があったかというと、何の関係も何もないです。女性だったらよくできるとかね、女性だったらよくできないとか、そんなことないですよ。男性と女性ってのはね、女性は優秀ですよ。どのぐらい優秀かというとね、男性と同じだけ優秀です。したがって男性も優秀です。どのぐらい優秀で、女性と一緒だけで優秀です。半分ずつだったら半分でいいじゃないかと、ね、でそれを早くですね、半分まで持っていったらね、半分まで持っていくとなんか新しい問題が出てくるかなと思ってるんですよね。したがってその2030のね、もちろん2030よりもっと早くやれって言ってるんですけど、やっぱりある程度行ってみないと正直でよくわかるんですよ。でそうするとですね、別に私半分以上にせえというふうなことは言った覚えはなくて、とりあえず半分でいいんだと。だから半分を早く女性にしてしまったら、だからね、なんか新しい問題が見えてくると思うんですよね。だから早くやるといいんだけどね、1年に 3% ぐらいしか進まないんで、したがってですね、今のところ19年で 30%、2030、それはあくまでもですね、もうマイルストーンだと。とにかく、ね、30までいったら次は早く50を目指せと。でやってみたら何か問題が起こると。問題が起こるのは当たり前ですよね。問題が起こったらその問題を解決していくべきだ。もうそうしていかないと日本なんて持たないですよ。ね、日本は失われた10年と言われてね、で失われた20年と言われて、もう今失われて25年経ちます。結局何にもなってないじゃないですか。ね、それで安倍さんが出てきてですね、要するにカンフル注射を打ったら、これちょっとぐらい人間心臓止まりそうでも動きますよ、ね、それでカンフル注射2本打ったんですね。で今度3本目打ったら3本になると何も効かないんですよ。私ヘルスケアの世界にいましたからよくわかりますよ。いいとこ1本ですよ。だからあれ、ね、心臓が止まるかもしれない。なんとか早く変えないと。そのうちの一つですよ。別に
ダイバーシティをやったからですね、世の中すべて良くなるとそんなことは言わない。しかしそれはですね、非常に大事な一つだと思いますね。だってまあ言っておられることは正しいと、そのダイバーシティとかね、その働き方改革とか、そんなこと言って早くやれやと。もうそうしないとですね、この国に持たないんですよ。だからそのね、コーポレートガバナンスなんかでもそうだと思うんですよね。コーポレートガバナンスであんなの一体誰が言い出したんだと。ね、あの昔からあったんですけどね、結局真剣にやったのはね、ガバナンスコードができて初めてですね、始まったんだけど、どうしてこのことを急に言い出したんだと。もう決まってるんですよね。結局90年を境にしてですね、世界がグローバライズされたら、要するに日本はですね、要するに今まで西側で頑張っとったけど、なも中国なんか出てきたら手も足も出ないと。したがって日本の経済はどんどん悪くなっていく。悪くなっていったんだけど、実は安倍さんが出てきてですね、で金融緩和したら、そんなもんいいことが2つだけあったんですよね。一つは円安、ね、もう一つはなんだっけな、とにかくですね、株が上がったね、でそれでですね、株が上がったってなんで上がったと、あんなもん外国人が買ってるから上がったに決まってるわけですよ。ところがね、外国人のというか外国の投資家がですね、要するに株売られたら元の木阿弥ですよね。で円安は半分なくなりましたね。まあ今、いいところだと思いますけど、しかし今度株がドーンと下がったらどうするんだと。日本は元の木阿弥と。しかし日本の株っていうのはね、カルビーの株なんかでも5年前上場して今半分外国人ですよ。ね、だから最近ですね、外国人が売ってるんですよね。安かったからですね、今の出費だからやっぱり2割3割下がりましたですね。そうするとどうしないといけない。そうすると日本の会社っていうのはあまりにもね古臭くて、昔からやってること、この世界の別にグローバルのスタンダードがいいとこ悪いとこは別にしてですね、あまりにも離れてると。要するに取締役はですね、全部社内から出とると。社外の取締役はいない、女性は活用しない、あまりにも離れてると。これですね、ほっといたらですね、外国人売っちゃったら日本また元の木阿弥よと。だから仕方ないからですね、外国に合わそうというのがあれがコーポレートガバナンスです。したがってですね、早くこれ何とかしないとって言うんだけどね、したがってこんなスピードでやっとって本当にいいのかといったら私は本気に思いますね。したがって確かにね、進んでるといえば進んでますよ。しかしあまりにも遅くて、ね、2、3日前のそのね、ジェンダーギャップインデックス、またですね、こんだけやってるのにどんどん落ちていくじゃないですか。それはどうしてかというと相対的に遅いんですよ。なんだってね、JJ に言いましたときにね、中国なんか 52% が日中が女性でしたですよ。シンガポールなんかでもそうでしたですよ、ね、日本だけ遅れてる。だからなんとかするって言ってなんとかですね、ジョンソンの時はなんとかしたんだけど、しかしあまりにもですね、日本の多くの会社が、特にトップ企業がね、こんな遅いことで本当にいいんですか、大丈夫ですか、もうなくなってしまいませんかと。まあね、今2等国ぐらいに落ちましたけどね、3等国になりませんかと、ね、このように本気で心配しますよね、みんな。そうするとこれだけはですね、できることからやっぱりやっていかないといけないと。そうするともうちょっとスピード上げればと、ね、要するに今ですね、スピードから言うと車で言ったら30キロぐらいで走ってるわけです。よその国は100キロ150キロで走ってるわけですから、そんなもんですね、追いつきませんよ。Let me throw in, I'm going to disagree with you. First, but Which parts? I want to disagree and also add one other thing that might agree. But yeah, so speed is important and diversity is important and all these things are important. But I think just to throw into the mix another important factoid, which is so I got my MBA from Stanford a long time ago. And the women in my class who went to GM and to big business did very well. The women who stayed in Silicon Valley did very badly. And my female classmates have stories about sexual harassment, about being interrupted at meetings, at being unable to make a career. And you look at Stanford graduates, at least of my generation, and even now, Silicon Valley is terrible. And it's a big push to put more women on the board and things. But if you look at who's the most innovative,
area, it's Silicon Valley. And so I just want to throw that in because I think there's a lot of talk about if only we had gender diversity, everything would be perfect and fine in Japan. But it's not necessarily the case. And I'm a little bit afraid that we talk about speed and doing these things without enough. I love the just do it theme. On the other hand, I think it's become a bit of a mythology in Japan that this will all make things perfect. Point one. And I just say that to throw a little bit into the mix and get people thinking. But the other thing that concerns me of what I see right now is Japan is a country of bureaucrats and people who love to write reports. And what scares me a little bit is that gender diversity and corporate governance in general is becoming an exercise in report writing and sort of reporting what we're doing and employing many people to write reports. But that's a little bit, Calbee does not do that clearly, and it's a great role on it. Maybe does do it, but does it with real commitment. But that's something that also worries me. So just sort of throwing in 2 points to make people annoyed. I agree that I think the gender diversity alone does not get you there. I agree, and I think I try to be careful when we talk about diversity that we really mean diversity. So I think in addition to having females on the board, I also think it's important to have non-Japanese people and also people come from very different backgrounds. I already said that the many big Japanese companies are basically made up of people who joined the company 40 years ago. But if we have somebody who joined, who worked elsewhere and then joined in a mid-career, that would also add to the diversity. So I think we have to keep focus on what we are getting for. And I think, especially with the Japanese companies trying to globalize to address the shrinking market, domestic market, many Japanese companies, I think, need to start putting more non-Japanese people on the board as well. Does Calbee have non-Japanese? Some, okay. Not many, but my policy is localization. So in China, almost all the employees are Chinese. In the US, America, France, Italy, British. Yeah. And of course, there are some Japanese and foreigners. I'm sorry, We were baffled by your superb English. 私は基本的にはローカライゼーションでやってですね。でしたがって日本ではそれほどたくさんの外国人はいません。まあしかしそれでもですねそこそこいますからね。まあそれはそこそこで、その代わりですね中国行ったら中国に、アメリカ行ったらアメリカにという考え方でやってます。でですね、とにかく時代が変わったと。このね、要するに日本人っていうのはね、時代が変わったという意識がなかったんですね。どうしてかというと、あの時期、ちょうどバブルの時期で、とにかくですね、みんなで面白おかしくですね、日本の繁栄をエンジョイしておったと。しかしもうあの時期に明らかに日本はですね、180度変わったはずなんですね。そうするとですね、戦後ですね、戦争終わったのは1944年ぐらいで、日本の経済が栄えたのは55年ぐらいからなんですね。ここからですね、90年ぐらいまでのわずか35年、この時期っていうのはね、後にも先にもどこの世界にも全くない、極めて異質な異色なですね、時代だったんですね。で、この時代はどうだったかというと、要するに日本人、男、シニア、でなおかつね、一流大学卒業、このエリートがちょっとおって、残りは金太郎飴なんです。したがってですね、戦後の教育っていうのはどんな教育をしてたかというと、落ちこぼれを絶対作らない、それだけなんです。でね、それに得して偉い人がおったらこれでやっていけた。しかし時代が明らかに変わった。そんなものやっていけるかと。日本人、男、でシニア、でね、東京大学法学部、こんな人たちだけでやっていけますかと。やっていけるわけない。そうすると変わらないと。一橋It both breaks my heart because this is so interesting, and it gives me great pleasure to go to the audience. We only have about 10 minutes left. Anything from anybody? Go ahead on any topic related to this. Actually, you want to call? Thank you.
You're the first person I saw. Do I have to stand up, or am I? We are very flexible. Yes. Or stand. My name is Daisuke. I'm from Morgan Stanley. First of all, Matsumoto-san, Colin, thank you very much. I actually wanted to comment or maybe ask a couple of questions about Matsumoto-san's comment about, if you don't like it at Calbee, if you don't like the fact that, you're pushing diversity to the forefront, please go elsewhere. And from a monomos kabunushi perspective, from an investor's perspective, Colin, do you think that the market will self-correct? As in, the companies who embrace diversity and obviously outperform would automatically attract more foreign investors, do better, and the companies who actually do not, invest their time and energy into diversity will start to shrink, and the market will self-correct. Just wanted to hear your thoughts on that. We have very little time, but you start with the first one. I'll go for you in a second. 投資家はですね、正直言ってダイバーシティも減ったくれも何も興味ない。投資家の興味はですね、やっぱりリザルトですよ、結果出すことと。ね、投資家っていうのは投資したんですからね、それもほとんど自分の金じゃなくて、どっかから借りてきたでそれを増やすっていうのが投資家の仕事ですから、そうすると増えればいいわけですよね。ところがですね、結局、やらないとよくならないんですよ。もうはっきりしてるんですよ。ダイバーシティっていうのは just do it って言っていつも言うのはそこなんですよ。ね、だからこれをやったから必ず良くなるということはそれは必ずしもです。保証はないですよ。やらないとしかし会社なんて良くならないですよ。まあ当たり前でしょう。なんて片手で何でもできるわけない。飛行機です。片肺飛行機で片プロエンジンで飛べてるみたいなんですよ。でゴルフのクラブね、あれ左手か右手で片手で打てますから300ヤード飛びますから。僕なんか両手でも200ヤードましてや片手で飛ぶはずがない。そうするともうこんなものは当たり前のことだと思ってやるしかない。その代わりですね、ダイバーシティっていうのは経営者にとって大変リスクがあるんですよ。だからですね、日本の経営者ってやらない。ダイバーシティで例えば女性とかね、要するにダイバーシティ、そういうですね、異質の人たちをですね、要するにエンカレッジしてプロモートしてやっとって結果悪くなったら文句言われると決まってる。したがってダイバーシティはね、マネジメントとして大きなリスク持ってやってるわけです。ダイバーシティをやりすぎて、やって、で結果悪かったらですね、やっぱり文句言われます。松本さんがあんなことばっかりやってるからだと。女性を登用してるからね、会社がよく悪くなったと言われるに決まってるわけです。したがって私はそのリスクを持ってやってる。これもですね、マネジメントとしてリスクを持たざるを得ない。したがってどうしてるかというと、結果に対して、会社の業績に対してものすごくこだわっています。でたまたまね、7年間はずっとうまくいきました。今年はね、結構しんどいですよ。優しくないですよね。しかしそれでもね、何が何でもって言って、やっぱり結構数字にはこだわってますね。で、こだわらないとやっぱりダメだと思います。で、答え。Everything that he said, I completely agree. So let's go to the next question. I hope that's okay. Yes, please. I said questioner, but you can make a comment, a statement, anything you wish. Thank you. I'm from Monterey, Japan. I'm from Mikado Senior Legal Counsel here. And I'm so happy to hear this discussion, so exciting and so straight on, and I enjoyed those comments. We cannot hear this kind of comments or hard discussion anything else in Japan, I think. So I just wondered that, I'm not a board member now, and I'm in a leadership team in Japan company here, a local company. So what I'm trying to do now is encourage younger generation to, grow and, do not hesitate to, ask questions and do not hesitate to go up their careers. But to tell you the truth, I think it's easier to, commit some comments by the board of directors, like, maybe Matsumoto-san said, commitment by numbers, by this year we will increase the number of women. Then what can I do? At this level, I'm in the leadership team, so senior management level,
And I want to try something more and something better to encourage our younger generation. So I need some tips or guides or advice from you. That might be appreciated. Thank you. What's Chris? Sorry, I as someone who does this all the time in teaching, and Matsumoto-san said something similar to this, just give people opportunities to do things. And I see that so much with my students. And you know, I teach Hitotsubashi undergraduates, and there's so much like, oh, today's young people don't take initiative, don't take risk, blah, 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 blah. And I complain about that a lot too. But I find that when I give them assignments, when they do projects outside of school, I'll give them sometimes really tough things to do, and they'll freak out. And they'll be like, oh, we can't do it. And they do an amazing job and they grow. And so I think the just do it theme and sort of giving, not sort of training them, but giving them opportunities that are really hard. And then praising them when they do well and helping them learn when they don't. Anybody want to add to this? I mean, it's super important because you want to have the most talented people in the boardroom. Skill and experience is very important. If funnel doesn't allow women to get up there, then it becomes a problem. So how do we get the best possible success from Japan's talent pool, which I completely agree with Akira. I mean, this is very simple. Half the people in the country are women. Therefore, your expectation should be half the people in the most senior positions there are going to be women also. So what should we do on this? Many people say this, and I also experienced that the women don't raise their hands when they're given opportunities. So you need strong encouragement from above. And when I hear stories about women who made the top, oftentimes they have sponsors who really encourage them. And because the environment is sometimes very hostile, and also women tend to be a little more conservative, and they always worry about home, their responsibility at home, and so forth. So very few women say, "I don't want to be promoted. I don't want to be managers." But so you really have to give them strong encouragement. And so we cannot, Matsumoto-san said very nicely that the men are more interested in promotion, and women think about those things more carefully. So I think you need a bit of a pull from top. Could I add to that? Because Akira, my experience has actually been very different. And so my request to all the women in the room is, when the company offers you a promotion, please take it. And because my experience has been, in my entire career, and so I'm old and balding, tomorrow I was when I battled Japanese, so I'm 51. So I've been Wait, doing. don't call that old. That's I'm 51, but physically 84. I'm just kind of, that's you. But anyway, so I've been managing for, 20 plus years. I have never had a man turn down a promotion. Ever, ever, ever. Thank you, I can do it. Zenroku tsukushimasu, And I had over and over, and so you just may be more skilled at this than I am. I had over and over. I had women say, I don't think I'm up for it. There are clear social barriers to the work, and the life at home and taking care of the kids. And so as a society, we need to fix this. But and generally 70% plus of the time I can convince her to take the promotion. But I swear it's 30%-ish. It breaks my heart where, I really want her to have the job. She's the best person for the job. And at the end of the day, she'll say no. And I'm afraid it's because, I don't know what the reason is. I mean, there's so many reasons, and maybe all you can speak to it, but please say yes. You deserve it. I do not put women into the role because I want women in the role. I want the best person in the role. There's one way of thinking about women as contributing a difference, and another way of thinking about it is women are not different at all. I mean, why are we even talking about this? This man, woman, I don't care, whoever's best for the job, but take the job. Or negotiate for terms that work for you to take the job, but take the job. But you may fail, and if you have to, because women, I think, are expected to be perfect, and we expect ourselves to be perfect, and if we're not perfect, but you could fail, and people do fail, and accept that risk. Okay, I'm finding the moderator thing. I practically starved as a kid.
because my mother, so I was growing up in California in the 1970s, and I had two brothers. My father worked long hours at a long commute at IBM, and my mom was a lawyer, and she was a politician, which is even worse, because politicians just, they work all day, every weekend. And so she, for the most part, did not cook. And what we did in our house was, we would eat out once a week, and then my father and the three boys, so I was like a 10-year-old, and my younger brother was 6, we would make dinner, right? And we didn't know how to make dinner. I mean, there was lots of pans and all that sort of thing. But that's okay, because I suspect there are people in the room who are like, I need to do the best job at home and the best job, this is what Chris is saying, the best job at work. You don't. It's okay. I survived. We all survived. Because I had one woman I tried to promote, and she said, my husband, he doesn't do anything at home. I have to come home at night. I do laundry and clean the house past midnight. And I didn't know what to do, because that's her, it's like, other than, in the nicest way possible, say, your husband needs to change. It's unacceptable. So call your husbands to come into work and have your boss say that to him. Anybody have on this? Take the job. Next from anybody. Thank you so much for this. This is really fantastic. I'm from Ernst & Young, and I work in sustainability advisory. And this is what the companies I'm advising are asking. What do we need to do? And their idea here in general is diversity is women. And I'm like, not just women. You need experience. You need some LGBTA, but all of this stuff you really need. But what I'm inspired by for the first time in many years in Japan is that the companies are asking the right questions. They're saying, what do we need to do to grow our companies, to be more competitive? And I truly believe that even though Japan is still very much a bottom-up change driver, the board sets the tone. The CEOs set the tone for how we want to be perceived. And getting this into very good, but hopefully not super lengthy reports, which I agree they're far too long. I hate reading them personally myself. But disclosing this kind of information is very challenging for Japanese companies. And I was wondering if you had any experience in your time on board getting to that point where you say, well, we're going to talk about these kind of maybe softer issues that are not soft anymore, that are important. How do we talk about this? A little bit more of a comment than a question, but thank you. Go ahead, Karen. Board level discussions on how to do a better job on this. I mean, in the MHI board, diversity comes up a lot. And I don't even need to talk about it anymore, because the chairman and male outside directors are Japanese men are talking about diversity more and more. And I think the problem is, if you get boxed into this, you're the woman on the board and therefore you represent diversity, you're going nowhere. But as soon as everyone, I see at MHI, everyone is beginning to talk about diversity as a board level issue. But now the results are different. Story, but it's hard. It depends on the industry, but it's definitely. And I'm sure, Masako, you do find diversity is a big issue. When companies don't bring up to the board level, we can always request that should be discussed. And there are oftentimes natural point, because sometimes they talk about changing the pay system, and when I look for, they are talking about salary and bonus and things, and I ask questions like the ratio of women at the middle level, and then those things will lead to companies think about, okay, we need to focus on those issues. So I think more and more companies are talking about this at the board level, and we are making this happen. Are you okay? Mm-hmm. Okay. The same opinions at the same time. I need to check with my boss. Are we doing one more question or two more questions? We've gone over a little bit. We had actually 2 questions over here, and this man in the middle, you can get to ask your question privately at the end. So let's do these 2 questions over here. I think there's a gentleman and a lady both in the row. Thank you so much. 2 more questions then. Thank you so much, everybody.
very much for the interesting talk. My name is Philip O'Neill. I work for another university, for McGill University, and we have an MBA program in Tokyo. And it's interesting you're talking about women or perhaps women seem to be stepping back from taking the managerial roles or the promotions. And the gentleman was saying that women turn him down. This incredible 70% of the time women are turning down a promotion, which is... No, 70% is taking it. Taking it, but it's 30%, still 30%. That's a heartbreak. That is. I'm very serious. That is way too high. Yeah, that's awful. Anyway, about half of our students are women, actually, so that's the amazing thing. But we teach, we study and teach negotiations, and this is probably you would also know this, that it's systemic across the board, around the world. Women it's not that they're given less, they bid themselves too low. They bid for less. And they don't know to make the first offer and things like this. And it's we're trying to teach the women that they have to, take charge of their own career, right? And there are other presentations about sponsors and mentors and all this kind of stuff. But really, what I think for women in Japan to get to these level, this is more of a comment, is to you've got to be your own best friend, right? You've got to seriously decide that you're going to commit to yourself, and then you can move forward. And this discussion will end probably within 10 years. We won't be having this kind of thing anymore. It might be men trying to get on boards would be the problem. So anyway, I'm just wondering if the panelists have seen that in their experience of women not necessarily refusing a new job, but undervaluing themselves and pulling themselves back. Do you have that experience? I have heard there's actually academic research where identical resume, one under male name, the other one under female name, was sent to thousands of people and then returned. And consistently, women pay, and ask people that how much would you pay for this people's background? And women came out like 20% lower. So I think we have to realize there's an unconscious bias. And shocking thing is that even women themselves gave lower number for female resume. And I think that's kind of because we have this custom, we tend to develop this type of unconscious bias. So we need to fight that. But I constantly underestimate myself even. When people are like, oh yeah, it's like, how much, even me, it's like, how much do you want to get paid for this lecture? And I'm like, oh, but I'm not worth this much. And then I catch myself and I realize that I'm going through this. But it's global one. Just one final point is that, it puzzles me a little bit that all we're talking about diversity is companies and the government must do this for women. And as an American woman in my generation, it was all about we have to seize opportunities and we need to get companies to do things to help us get ahead. And that mindset is so utterly different here that it puzzles me a little bit. And I think with the mindset that companies must give women something is going to lead to a problem. And I think women have to take their lives and careers and society into their own hands. 確かに実際に女性の方がオポチュニティに自分から取りに行かないって傾向はあるとは思うんですけど、逆に私の周りは、同じような、別にすごく上がりたいわけじゃないですけど、女性に頼まれたら何でもやりますよみたいな人結構いるので、何が大事かっていうと、カンダウンしてしまうような人もいるかもしれない。で、結局その人たちがそうじゃない人とやっぱネットワーキングをして、あの人やってるんだったら私もできるかもしれないけど、そういうネットワーキングで知るってすごく大事だと思うんですね。うちで会社の中でもウィーンイベントを1回主催をしたんですけども、その時に20人ぐらいチームを作って、結局私がこうよく思ったのは、そうか、やっぱりその違うパスでどんどんオポチュニティに邁進していくような人を見ると、彼女たちってやっぱり変わっていくんだなっていうのを見たので、そのネットワーキングをして違うロールモデルなんかを見ていく、そういうものを見せてやるってとっても大事だと思います。You've had a passionate appeal from lean in from all of us here. Akira, you might have. いや、全くその通りだと思いますね。日本の場合はあまりにも少ないから、まだマイノリティでしょ。マイノリティだからそうなんだけど、R レベルに行ったらそのことはもうなくなりますよ。だからですね、早くやって、30% ぐらいまで来ればね、世の中って変わりますから、
どんどん進めていったらいいんですよ。いつもジャストイットだとガラガラ言わずにやれや。Okay, we're at our last question or commentator. Thank you very much. 失礼します。今日は、ありがとうございました。時間がないのです。コアな質問をしたいんですけれども、そもそも女性が活躍の場、ボードに入る、それはダイバーシティが必要、それは十分分かっているんですが、日本の国は、そして日本の企業は、女性がその高い位置をつかむとか、そういうことにおいて、一体何を期待しているんでしょうか。結局変化をするということはもちろん素晴らしいことで、それでなければ社会が変わっていかないということはなんとなく分かります。でも皆さんこちらに座っていらっしゃる方々でも結構なんですが、女性が出ることによって一体日本がどのようになっていけばいいのか、女性がどのように活躍することによって変わっていくのかっていうことをなんとなく教えていただければありがたいです。そんなもん簡単ですよ、成長ですよ。だから成長を求めないんだったらやめたらいいんですよ。しかしですね、お国にしても、ね、一つも国は成長しない、ね、要するに20年前から、ね、GDP は500兆円で一つも上がらないと、安倍さんが600兆円にすると言ったっていつのこっちゃ分からんでしょ。だから成長を求めないんだったら別に今のままでも何も悪くないですよ。日本じゃ決して悪い国でも何でもないですよ。だからしかしみんながどんどん貧しくなっていくだけで、ね、年金も払わないし、それでもよければそれでもいいと私は思います。しかしやっぱりね、世の中って成長しないと何も面白くないと。成長だけ、豊かになることだけがね、金銭的にとか物欲的に豊かになることだけが世の中とは思わないと。しかしそういうものも結構必要だし、ね、昔の豊かさっていうのはね、金銭物欲ばっかりでしたけど、今は時間的にとか社会的に豊かになりたいとみんなこう思ってるわけですね。したがってやっぱり成長を求めるっていうのはね、やっぱり人類にとっていいことだと。でこれが悪いというんだったらこんなことやらんことですよね。別にダイバーシティの出てもないと。女性はもう家におったらいいんだと。貧しく暮らせと。しかしね、人間ってのはね、はっきりしてますよ。で、その物欲だけじゃないけどね、人間って何を楽しみに生きてるかというと、今日より明日豊かになりたいんですよ。その豊かさのね、その種類はね、昔とは変わりました。昔は物欲だけでした。車も欲しい、冷蔵庫も欲しい。今はそれはいくらか違ったけどね。しかし、今日より明日豊かになりたいというやつは、これはもう変わると思わないですね。そうじゃなかったら人間ってのは成長がないと私は思いますね。2つあると思っていて、その豊かなより成長するために女性の進出って2つコントリビューションすると思っていて、1つはやっぱり違ったビュー、要するにイノベーティブじゃないと会社っても生きていかれないので、その時にちょっと違うアイデアを創出することができるというのが1つ。2つ目はやっぱりポピュレーションが多い方がトップタレントを発掘しやすいので、そこは別にポピュレーション自体を増やす必要がある。でその2つの私は女性はもっと進出するべきだというふうに思っています。I agree. Another thing is that for the same reason that we need to broaden the talent pool. I think having women at the board level would attract more younger women for the hiring. 昨日たまたま日本シリーズやつ見とってもね、最後にホームラン打ったのは外人なんですよ。女性でも構わんけど、一緒に打たなかったら負けてるわけですね。で、したがってですね、要するに、会社の場合はね、まだ日本の場合は女性をもっと使えという時代ですから、これからですね、もっと外国人だとかね、身体の一部に、ただの一部ですよ、障害を持ってる人たちとか、それを総力戦じゃないとですね、世の中で戦えないわけですね。だから日本が戦うっていうことをやめるんだったらやめたらいいですよ。ダメになるだけですよ。したがってみんな戦っていかないといけない。場合によったら外国人でも何でもいいと。昔、読売ジャイアンツっていうのは純血主義、日本人だけ、男だね。なので戦えるわけがない。だって外国人であろうが何人であろうがですね、台湾の人であろうが、韓国の人であろうが、アメリカ人であろうが、色が黒かろうが、白かろうが、赤かろうが、何でもいいからみんなもすごいです。そうじゃないと世界でも戦えないですよ。だから戦う気がないんだったらそれは仕方がない。しかし戦う仕方がないじゃないですか。
ますます日本はダメになっていると、だから戦おうじゃないということじゃないでしょうかね。ありがとうございます。